Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat yang ke-14 dari sifat 20 adalah qadirun. Qadirun artinya yang kuasa, maka mustahil yang lemah. Dalilnya yaitu dalil sifat kudrat adanya, yakni innallaha ala kulli syai'in qadir, anu di kudrat anita. Nah, kemudian sifat yang ke-14 adalah sifat qadirun. Qadirun itu artinya yang kuasa ya. Nah, ada kalimat yang, kalau di kudrat, kudrat artinya kuasa. Nah, coba kita lihat perbandingan arti. Ada perbedaan kudrat dengan qadir. Jadi kudrat, qadirun. Kalau kudrat artinya kuasa. Kalau qadirun artinya yang kuasa. Jadi guru kudrat dengan qadir beda, inggih beda. Sama ini. Ada dua perbedaan antara kudrat dengan qadirun. Mudahan malam ini kita paham. Seolah paham. Kita belajar sifat 20. Jadi kudrat itu guru belain dengan qadir. Inggih belain. Tulisannya aja belain sudah. Ya Allah, berarti maknanya lain gitu nah. Nah, dinta. Kudrat dengan qadir itu ada dua perbedaan. Yang pertama satu. Kudrat itu adalah sifatnya sifat wujudiyah. Jadi kudrat itu kalau pian berisi pulpen namanya adalah sifatun wujudiyatun, sifat wujudiyah. Sifat wujudiyah itu apa guru? Sifat wujudiyah itu supaya mudah dipaham kita, yaitu sifat ada di mata, ada di hati. Itu sifat wujudiyah. Sifat wujudiyah itu ada di mata, ada di hati. Lau kusyifa annal hijab la ra'ainaha. Seandainya dibukakan dinding, dibukakan hijab, kita melihat sifat kudrat Tuhan. Dinta. Karena sifat kudrat Tuhan itu sifat wujudiyah. Ulah contoh lah, dinta. Kita kadang mengaji contoh jabah guru, cuma kita perlu contoh. Contoh itu takribul pahami. Contoh itu menghampirkan paham. Nah, sama ini. Ulun ulah contoh putih. Nah, putih itu sifat wujudiyah. Ini baju ulun putih. Baju ulun warnanya putih. Nah, baju putih ini, putih itu kalau baju benda, putih sifat. Nah, si putih itu namanya sifat wujudiyah, mirip lawan kudrat. Jadi kudrat tuh kayak putih. Di mana gerang? Ada di mata, ada di hati. Pian melihatlah baju ulun putih. Ada melihat picak? Jadi pian melihat mata kepala pian melihat baju ulun putih. Imbah melihat bahwa bepijim. Nggih, adalah keyakinan di hati baju ulun putih? Ada. Berarti putih itu ada di mata, ada di hati, sama kudrat. Jadi sekali lagi, kudrat itu seperti putih. Di mana wajah sabahnya ada di mata, ada di hati. Nah, dinta. Kita pindah ke sebelah. Kita bertanding. Dinta. Adapun qadirun, kaunuhu qadiran, Allah qadir pulang. Qadir itu adalah sifatnya sifat haliyah. Nah, jadi kepian bisi pulpen pulang sifatun haliyatun, sifat haliyah. Sifat haliyah itu apa guru? Sifat haliyah itu kadada di mata. Nah, berarti kadada kawa dilihat qadir itu. Jadi qadir itu kada kawa dilihat, qadir itu kada kawa dilihat. Cuma qadir itu ada dirasa. Jadi sama ini bahasa ulun. Qadir itu kadada di mata, cuma ada di hati.
Guru contoh guru supaya paham guru wae. Contohnya sama ini seperti vitamin. Pisang supaya mudah memaham. Pisang itu mengandung vitamin C. Insya Allah kita belajar kitab IPA, buku IPA, lain kitab IPA. Kita belajar IPA, biologi ke IPA kata. Biologi, belajar biologi lah. Di pisang itu ada mengandung vitamin C. Nyenang kuning-kuning itu vitamin C. Kanas, vitamin C. Pisang mengandung vitamin C. Mangga, vitamin C. Pokoknya setiap yang kuning-kuning mengandung vitamin C. Asalnya jangan larut di sungainya. Itu lain vitamin C itu. Nangge. Belah pian vitamin pisang itu dicancang-cancang pisang tuh gagai cari vitamin C-nya adalah dada. Yang memandahkan ada vitamin C itu siapa? Ilmu kita, hati kita, sekolahan biologi kita. Ya kalau ilmu kita, keyakinan kita di pisang itu ada vitamin C, cancang vitamin C-nya ada. Jadi oleh karena itu, vitamin C itu adalah sifat haliyah nang kaya kaunuhu qadiran. Sudah paham insyaallah, ulun ulang kudrat. Kudrat itu beda dengan qadirun. Kudrat itu kayak putih. Di mana samanya? Ada di mata, ada di hati. Sifat kudrat itu punya dibuka Tuhan, kita melihat kudratnya Allah. Kayak apa warna putih kita melihat. Nah, dia data. Jadi kudrat itu kayak putih, ada di mata, ada di hati. Mun ada di mata, ada di hati, ngarannya sifat wujudiyah ngarannya. Bahasa Arabnya tah. Nah, dia data. Nah, berpindah pulang qadirun. Qadirun, kaunuhu qadiran itu seperti vitamin C. Vitamin C di mana samaannya? Vitamin C ada di hati, kadada di mata. Jadi yang mengisbatkan tuh hati, yang memadahkan Tuhan qadir tuh hati. Seandainya dibuka kita kada tahu Tuhan tuh qadir, kada kau dilihat. Itu sifat haliyah harusnya. Nah, di itu sifat haliyah. Nah, di itu lah. Sama kena kaunuhu aliman sama. Jadi alim itu kada kawa ditangguh-tangguh gitu nah. Itu ta. Kalau di pakaian kawa diulah alamat. Karena ilmu tuh andaknya di dalam hati. Ya Allah. Terkadang orang tuh baju sederhana. Ya kah? Anu kopiah sederhana. Umpat duduk mengaji. Sekalinya alim pada nang di muka ngene. Gitu, mengapa gerang umpat mengaji inya hendak tazallulin nafsi, hendak mahina akan diri. Nggih, nang dicari orang kebersihan hati. Hati punya bersih, insyaallah ilmu laduni datang. Gitu, ilmu laduni datang nang itu dicari orang. Jadi mana ada nang tuha-tuha duduk mengaji. Sebenarnya sin alim sudah. Sifat 20 ini berapa kali belajar sudah abah guru belajar bahari. Berapa kali mau ulang abah guru. Mengapa pulang duduk mengaji? Nah, ini nih mahina akan diri nih. Jangan rasa mulia, jangan rasa alim, jangan rasa pintar, jangan rasa minta. Mudah hati kita bersih, amin. Nah, itu tak. Satu sudahlah. Nomor 2 yang terakhir yang kedua. Yang kedua perbedaan kudrat dengan qadir. Yang kedua kudrat itu pulang sifatun malzumiyah. Wajah kamal zumun malzumiyah itu kudrat. Sifat malzum, sifat yang dilajimi. Nggih, sifat yang dilajimi. Berarti qadir pangguru berarti punya qadir lawannya isim maf'ul isim fa'il berarti sifatun lazimiyah. Lazima yaljamu lujuman fahuwa lazimun wajah kamal zumun. Nah, jadi kudrat itu debitnya sifatun malzumiyah. Adapun qadirun sifatun lazimiyah. Orang tuh kada mungkin disambat qadir di awak orang itu, di diri orang itu, di zat orang itu kada ada kudrat.
Kawalah orang tuh dipadahkan alim, sedangkan di dirinya kadeda sifat ilmu. Nyamun ada di dirinya sifat ilmu, maka orang itu kawa disambat alimnya sempuntan orang tuh alim karena di dirinya ada ilmu. Mun kadeda ilmu kaulah dipadahkan alim, orang tuh alim jer, orang tuh alim. Jurang alim apa? Kadeda aja kada mau. Jadi tangannya punya bergerak, utas sepuntan bergerak. Orang tuh punya kudrat, di awak orang tuh nak kudrat, maka orang tuh ngarannya qadir. Qadir ngarannya. Oleh karena itu di dalam kitab Sarasitin, coba buka jingok Sarasitin, ada ta'rif alim. Al-alim man yattasifu bil ilim. Al-alim man yattasifu bil ilim. Orang alim itu ialah orang yang bersifat dengan ilmu. Baknya bak sababiyah, cocok jadi ilat. Jadi sifat maknawiyah itu mu'allalatun jar disipatil ma'ani. Karena mun kadeda kudrat orang tuh kada mungkin disambat qadir. Orang itu mun kadeda hayat, sifat hayat tuh nak kadeda di diri orang, kawalah disambat hayun. Hayun tuh kan orang hidup. Mengapa orang itu hidup? Karena di dirinya ada hayat. Mengapa orang itu disambat alim? Karena di dirinya ada ilmu. Mengapa orang itu disambat qadir? Karena di dirinya ada kudrat. Mudahan paham. Mengapa orang itu samiun basirun? Karena di dirinya ada sama, ada besar. Mudahan paham. Insya Allah paham. Berarti kesimpulan sama ini, kudrat itu seperti putih, ada di mata, ada di hati. Sudah paham? Berarti kaunuhu kadiran seperti vitamin. Kadada di mata, cuma ada di hati. Sebutin lagi. Kudrat itu seperti gerak tangan. Paham ya kalau? Gerak tangan. Adapun kadir gerak utas. Apabila tangan bergerak, sepuntan utas bergerak. Mengapa utas bergerak? Karena inya menggerakkan tangan. Dintu juga. Mengapa orang itu disambat alim? Karena di dirinya ada ilmu. Mun kadeda ilmu di awaknya kawalah dipadahkan orang tu alim. Kenapa? Nadita. Itulah dua buting perbedaan kudrat lawan qadirun. Mudahan paham insyaallah. Cuma insyaallah paham. Kita nih cari bahasa aja supaya mudah paham. Kalau meitih bahasa Arab tauhid to tahiring bang kopi ya. Nang sifat ujudiyah, sifat nang hali umai. Dasar beneran pian. Cuma mau diulahkan contoh kaputih insyaallah paham. Contohkan ke vitamin paham. Nah itulah perbedaan kudrat dengan qadir. Jadi qadir kudrat. Nah sama itu. Insyaallah mudahan paham insyaallah. Nah kemudian sambungannya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa. Nah takut itu bahasa Arabnya khauf. Mudahan kita diberi Tuhan di hati ini makam khauf. Guru, makam khauf itu andaknya di mana? Makamul khauf indal wujudi. Makam khauf itu andaknya ketika ada. Indal wujud. Wujud apa yuk? Wujud berduit. Nah ketika berduit timbul harus ada ditanamakan khaufnya lebih banyak daripada takutnya. Mudahan kita murah rezeki amin. Mudahan berduit amin. Nggih. Boleh aja nuntut duit tuh boleh aja. Karena duit tuh di Quran memadakan khair. Kalau hadis Nabi Muhammad, duit itu dipadahkan khawatimullah setempel Tuhan. Gitu. Cuma asal duit digunakan fisabilillah di jalan Allah. Bangun masjid, bangun langgar, membantu majelis taklim sama ini. Nah dinta. Bahkan sedekah jariah kan duit. Nah dinta. Jadi kita berdua mudahan murah rezeki amin ya Allah. Mudahan disugihkan saudara. Amin.
Nah, jadi makam khauf itu diandak Tuhan apabila ketika hal kita indal wujud. Indal wujud. Sama ini. Anu kita ulah kaidah jadi Abdul Qadir. Nggih, Qadir itu kan ngaran Tuhan. Qadir itu kan sifat Tuhan iya juga. Ya Allah, lalu kita andeki abdun. Abdun tuh hamba. Nita. Kita nih hamba Allah ada. Hamba Allah nih. Kada hamba uang ada. Punya hamba uang, hamba uang. Ya Allah, dicium harum banget. Soalnya dibelah bepira. Mudahan hati kita jangan sama itu, amin. Kita hamba Allah, bukan hamba uang lain. Apalagi hamba ter makinnya. Itu tuh tinggi bujur, kita hambanya Allah. Nah, Allah itu ada sifatnya Qadir. Allah tuh ada Asmaul Husna 99 Al-Qadir. Ya Allah. Nah, berarti kita ini Abdul Qadir. Sama ini kaidah tauhidnya. Man arafallah. Man arafallah. Siapa yang kenal lawan Allah. Allahumma ja'alna minhu. Kemudian kita termasuk, amin. Siapa ma'rifah lawan Allah, siapa pinandu lawan Allah, siapa kenal lawan Allah, kenal-kenalnya bi iradati dengan bi kudrati dengan kudratnya Allah. Kita mengenal Allah, Allah itu jer kudrat. Nah, jawabannya man arafallah bi kudratih, jawabannya aqama lahu ta'ala bil ubudiyah. Aqama lahu, maka inya bangun, maka inya mendirikan kepada Allah al ubudiyah, akan sifat kehambaan. Jadi oleh karena itu mudahan kita jadi hamba Allah, amin. Nah, kudrat itu kan isinya dua. Ada Allah tadi man arafallah bi kudratih. Nah, kudratih itu panahakan dua, munyepian pulpen. Pertama ijad, yang kedua i'dam. Ijad itu mengadakan. Kalau i'dam artinya apa? Meniadakan. Ada kalau ijad. Ijad tuh mengadakan. Nggih. Asalnya susah, wayah ini sugih, amin. Asalnya kadebe ilmu, wayah ini alim, amin. Asalnya kadebe duit, wayah ini berduit, amin. Asalnya kadebe ibadah, wayah ini katuju berdengar hadir di majelis ilmu, katuju beribadah, amin. Itu namanya Tuhan berisi kudrat. Kudrat tuh gawiannya ijad lawan i'dam. Ijad mengadakan, i'dam meniadakan. Paham insyaallah? Nah, pintangan aqama lahu ta'ala bil ubudiyah. Ubudiyah itu panahakan dua, supaya di kudrat dua, di ubudiyah dua. Nah, apa di ubudiyah? Amalannya raja lawan khauf. Raja garis satu, khauf garis sebuting, pintangan ubudiyah. Nah, kalau pian hendak mengawinakan, kita kawinakan. Nang sepasang tuh, nah kita kawinakan. Raja tuh andaknya di mana ya? Raja tuh andaknya raja itu andaknya pintangan ijad. Ijad tuh mengadakan. Nah, kemudian ada kalau khauf, takut itu panahakan, kawinakan ke i'dam, ke meniadakan. Nah, lalu kita mampu merasuk karangan Habib Usman Batawi. Nah, kita ulanglah, kita merasuk. Nah, ujar Habib Usman Batawi, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak takut kepada Tuhannya yang amat kuasa. Berarti maunya takut, panahnya kemana tadi? I'dam tuh artinya meniadakan. Oleh karena itu ujar ulun, makamul khauf, makam takut itu indal wujud. Ulun madakan wujud. Karena wujud itu punya masuk i'dam, hilang wujud.
Ketika ada apa yo? Ada bepangkat, ada berduit, ada sehat, ada sugih, ada beilmu, ada sambati ada. Kita sehat, Tuhan mampu lah menghilangkan sehat. Nah di sini makam haub timbul. Ketika kita berpangkat, Tuhan mampu lah menghilangkan pangkat. Tuhan mampu menghilangkan pangkat. Oleh karena itu ketika kita berpangkat jangan sombong. Mengapa? Tuhan ikdam, Tuhan mampu menghilangkan pangkat. Nah dinteta. Jadi nang berilmu jangan sombong. Mudah-mudahan pundukan alim-alim. Anu ingatakan pundukanlah sebuting ada kalimat mudahan berkesan di hati. Napa yo? Asyadun nas hijaban indallah al ulama'u bidunya. Ulama'ud dunya. Asyadun nas hijaban indallah. Orang yang paling bersangatan terdinding dengan Allah. Siapa ya orang yang terdinding lawan Allah? Ternyata orang yang terdinding adalah ulama'ud dunya, adalah ulama dunia. Nang di muka ini nah. Ini bisa orang yang paling jauh lawan Tuhan. Sekilas kayaknya memandir ma'rifah. Sebenarnya kada ma'rifah juga. Cuma kita sama-sama duduk di sini ulun lawan pian sama aja. Harapan sebuting mudahan kawa ma'amalakan. Mudahan kawa mudahan ditolongi ma'amalakan sama karena memandirnya nyaman aja. Memandirnya nyaman aja. Memakainya tuh nah. Gitu. Jadi mudah-mudahan ulun nang menyampaikan, pian nang mendengar, kita berdua mudahan kawa ma'amalakan. Amin. Nang pertama nang ulun pun nang harus ma'amalakan. Supaan ulun kada ma'amalakan. Karena telinga ulun lebih parak kemuntung ulun daripada telinga pian kemuntung ulun. Kan telinga ulun nih tak parak kalau lawan muntung ulun daripada telinga pian kemuntung ulun kan itu. Berarti pemulaan yang paling mendengar pasti ulun. Berarti yang seharusnya nama memakai ulun sama itu. Nah, jadi kita berdoa juga mudahan kawa memakai. Jadi pundukannya mudahan alim kita sebuting kita mudahan kawa ma'amalakan. Karena asyadunas hijaban indallah ulama'ud dunya. Orang yang paling terdinding kepada Allah adalah ulama'ud dunia. Jadi jangan sombong ketika alim, jangan sombong ketika terkenal. Apa ngarannya orang mai ini menyambat apa ngarannya tak? Apa populer kah apa? Anak populer kesalah sambat kalau populer. Kada boleh kita jaga banget hati jaga benar hati jaga. Nih hati ini dijaga. Kita lain artis lain. Kita lain artis. Jaga banget pang jaga benar hati jaga. Jadi asyadunas hijaban indallah ulama'ud dunya. Siapa ulama'ud dunya? Hendak amplop. Siapa ulama dunia hendak masyhur. Siapa ulama dunia dakwah kada karena Allah. Itu orang yang paling terhijab lawan Allah. Dinta. Tuhan mampu lah bu untuk menghilangkan ilmu. Ngapa kada mampu? Ngapa kada mampu? Ampun maaf bu untuk ampun maaf. Dapat rihul ahmar. Rih itu angin, ahmar itu merah. Itu bahasa Nabi Sulaiman. Kalau bahasa kita ngarannya stroke. Jadi orang stroke itu sebenarnya karena rihol ahmar sama itu stroke. Orang karena stroke lalu karena saraf. Ada kalau karena saraf. Dinta pian jangan jurumiyah pundukannya. Ini pundukan mah hafal jurumiyah nih. Fatihah aja kedingat. Fatihah aja. Ulun bisa bebacaan ceramah pian ke kampung orang. Inggi tuntung ceramah lalu ke rumah panitia betatai lawan guru sidin tuha lalu sidin ini ditelepon apa rahatan makanan nih ditelepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu guru umat betakon guru lah ulun ni guru stroke nah cuma ulun hilang bacaan tuh nah Fatihah kada ingat surah kada ingat Fatihah aja kul huwallah aja nah anu surah favorit ka apa ngerti. Iya kada ingat juga. Nangkul bulang bulik kul wallah kalau jadi pala anu lawan kuli ayo kafir kul wallah aya kada ingat aja nah ulun kayak apa nah. Jadi ujar guru tuh menelpon diingat aja si Den.
Sidin menyahuti diingat tay. Sudah guru kada mampu kayaknya utak ulun ini model kayak lamah. Nah kayak apa tangan anak besalaman kada kawa dintuju utak. Utak tuh nang hendak merekam tuh lakon kada daya nya. Nah diteta. Anu barang jaja guru dibebecai dulu. Sudah guru dibebecai tatap kada merikit juga nya petopiannya. Punya saku 10 menit diusahakan bang itu bang kalimat diusahakan. Jadi ulun pian handak maangsul tia sidin bepandiran di telepon. Jakanya sidin ini anu guru anor kayak apa pian ada kak nah diteta. Padahal ulun terdapat di Fathul Mu'in di kitab I'anah. Di kitab I'anah Talibin di Fathul Mu'in seandainya kada ingat sama sekali Quran maka pindah ke zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar baca 7 kali gegantian 7 ayat Fatihah. Kada ingat juga guru aja. Ini umpamannya punya asli karena sarapan kada ingat juga. Nah di kitab Fathul Mu'in itu inya wajib berdiri salawas inya membaca Fatihah. Jadi berdiri. Jadi mun ada orang karena stroke, karena saraf hilang bacaan, pokoknya inya pokoknya berdiri bang. Berdiri seapa inya Fatihah kenanya rokok. Dinta. Jadi kada bacaan. Salah, soh sembahyangnya. Nang disahid ulun sama ini. Kita jangan ilmu nggih Fatihah aja gen punya Tuhan hendak mahandaki hilang. Ketika alim mudahan jangan sombong. Mantang-mantang harap jurumiyah. Ini belum gering gen sudah hilang jurumiyah dah. Harta ulangi lagi. Jadi jangan sombong mudahan jangan sombong gara ilmu kita amin. Apaan kita nang alim nih bisa ihanah bisa menghina akan orang bisa merendahkan guru lain. Itu bacaannya kurang nyikit nyedinta mudahan hati ini bersih hati ini bersih mudahan bersih. Jadi sekali lagi tanamkan di hati khauf apabila maqamul khauf indal wujudul ilmi wujudil mal wujudil jah wujudil masyhur wujudil tanamakan takut karena Tuhan mampu menghilangkan tuh seberitaan. Nah gitu. Kemudian kita jangan sombong lawan duit kita, amin ya. Jangan sombong. Ada boleh kita sombong. Kita bisa ke pasar. Pasar Subarang, Bang. Pasar Subarang ke pasar subuh di Subarang. Jadi ulun nih hendak menukar iwak. Sekalinya tadi dulu orang ada datang olahraga kayaknya orang tak. Saya menukar iwak pindang, iwak lauk gitu. Ini berapa aja sekilo iwak nih jar. Iwak pindang ya. Anu jar nukar aja 2 kilo, jurang banyaknya jurang. Anu jar macam kucing ya. Umah ilun takajut. Mendengarhan itu ta si sugih iwak pindang macam kucing. Seharusnya kada usah gin disambat kucing. Mengapa gerang? Karena ulun nak menukar iwak kucing juga. Yang tadudi ini yang tersinggung. Paham kalau pandir ulun. Maras tadi jadi ulun kedua nih menukar kaina dulu menukar jauhakan sidin betul ujar tukang iwak pian pang apa nukar iwak kucing ulun. Padahal iwak ulun juga. Jadi si sugihai sugih jangan sombong sugihai. Jangan. Jadi punya menukar iwak pindang naik kada usah disambat iwak kucing. Karena orang banyak makan iwak pindang. Munya pian memadakan iwak kucing berarti kami nang susahnya sederajat on kucing. Jangan sombong. Kalau Tuhan mampu menghilangkan kasugihan, dapatnya api sama laman selesai. Jadi makam haub itu harus ada di hati. Jangan sombong, jangan angkuh. Nah itu. Ini mantang-mantang sugih nukar kangkong, nukar sayur. Ini berapa aja sababat jar nukar 10 babat. Jurang banyaknya. Napa gerang makan kelinci jar. Nah. Paraya besambat kelinci itu kada usah. Maras nang tadudi sederajat lawan kelinci. Jadi jaga banget mudahan jangan sombong. Ingat akan Fir'aun. Tuhan tuh kudrat. Tuhan tuh mampu membalik orang itu kahir menjadi makhur menjadi kahir. Bani Israel garis miring Nabi Musa itu dijajahnya oleh Fir'aun. Ternyata ujung-ujungnya Fir'aun apa?
diatasi oleh Nabi Musa. Nah, jadi Tuhan tuh kajinto si kahir bisa makhur, makhur bisa berubah menjadi kahir. Si miskin bisa menjadi sugih, si sugih bisa menjadi miskin. Pejabat bisa jadi bawahan, yang bawahan bisa berubah menjadi kadaden yang mustahil bagi Allah. Kita jangan menghinakan seseorang karena sesuatu hari kalau kok seseorang itu di atas kita pulang di bawah. Kalau kok diangsul orang seorang. Kalau kok seorang diangsul orang. Nah, dia tetap. Mudahan paham insyaallah, amin. Nah, sambungannya. Kemudian pulang sambungannya. Kenapa pulang? Dan lagi kah? Dan lagi besar pengharapannya. Nah, harapan itu bahasa Arabnya raja. Nah, raja sudah makamnya. Dan besar harapannya kepada nyanya Allah dengan memberi segala nikmat kebajikan padanya. Nah, jadi kita tanamakan raja. Apabila raja, makamur raja indal adami. Makam raja itu ketika kada berduit, ada mulmal, kada berduit, ada musihat, kada sihat, berarti garing. Jadi siapa garing, siapa kada berduit, anu tanamakan raja. Nyemunya raja masuk ke dalam hati, hati itu lapang, terbuka malarak, inya. Jadi munya malarak gembira, bukti hati malarak muntung tersenyum. Nah, jar. Hati itu munya malarak, muntung tersenyum. Hati munya bersempit, banyu mata keluar. Itu cirinya sama itu. Nang kayak dipulas tatapasan tuh nah. Paham ya lah? Jadi entah. Nyemuha kita nih, ciri hati kita. Launul wajhi huwa launul kalbi. Warna muha ini ya warna hati. Hati munya gembira, muntung tersenyum. Hati munya sakit, muha nih hiram. Lihat kekanakan lagi anak belanja kada dilenjai. Lihat muru jar. Masam muha muru. Ya hujan ya timbahnya tak. Ya kan mbah muru tuh hujan. Mengapa gerang hati ini nah ibaratnya tatapasan tuh dipulas diparah. Jangan jerijihan banyu mata tadi. Coba hati gembira lapang muntung aja tersenyum. Lubang hidung malarak. Saking orang gembira gitu. Itu bahasa ulun lah. Jadi muhani ya warna di hati. Nya kada dikuling-kulem. Nah dikuling-kulem. Dintu juga kena muha di akhirat nih. Biar hirang di dunia munya beiman putih kena muha di akhirat. Biar putih di dunia munya kada beiman lutung muha di akhirat. Itu dintu di kitab tuh. Jadi launul wajah itu huwa launul kalbi. Nya dinta. Jadi penting banget pang memutihkan hati nih kayak hati bersih supaya di akhirat putih muha, supaya kita kawa dikakui umat Nabi Muhammad. Itu harapan tenang. Nah dinta. Nah jadi tanamakan pang raja. Pundukan ya ulun mahibur pundukan nah. Pundukan mengaji jangan putus asa pundukan nae. Berapa tahun sudah mengaji? Kada sing depetan. Sampai anak kawan pulang salukal. Bayangkan ha. Enggi, untung ada guru memadai sabar jatuhlah dinta. Ikam jangan sakit hati. Unda pang majar mulai beheria di sini lokalnya. Ada aja kawan dia guru aku. Ah, ditata. Iya nang di kitab nih orang Ibnu Hajar tuh ditata. Ibnu Hajar tuh anak batu. Mengapa sih dia disambat anak batu? Lain Nabi Musa. Nabi Musa tuh anak banyu. Ya kan di atas banyu oleh itu Musa mu itu artinya air, sa itu pohon. Karena Nabi Musa itu dilarutakan ke sungai tapampang pohon. Maka disebut Musa. Jadi Musa tuh anak air. Ibnul Ma jadi kitab tuh anak air. Ada Ibnul Hajar. Ibnu Hajar nya mengaji kada pendapatan. Pembebal. Bepadahai guru ulun anak ampe sakunah. Rupanya di tengah lorong, di tengah jalan hujan labat. 4 hujan labat benaung masuk ke dalam gua. Ketika masuk ke dalam gua, duduk kayak di gua. Rupanya di dalam gua tuh ada melihat pian batu tuh ganal. Rupanya tambus ada titik di sana titik menitiki batu di dalam gua. Dilihat sini batu tuh beluang.
timbul di hati hanya ilham hidayah dari Tuhan. Ujar sidin, batu aja beluang karena rancakan apa? Dititiki. Aku dijisiin yakin otakku kada mungkin kayak batu. Apa ada bapak ling sidin pulang ke pesantren aja guru bulik pulang. Ngapa nih? Kada guru ay ulun insyaallah menghaji bahasa. Nah sekalinya Ibnu Hajar inilah paling alim di antara orang-orang nang lain, bahkan nang orang nang tadahulu tamat pun tetap tak alim sidin. Jadi oleh karena itu kita hidup jangan putus asa pundukannya. Kalau kada paham mutamimah katrun nada Ibnu Akil mahampas ka kita. Aku aja kawin aja sakuja. Jangan. Kalau kawin tuh seberitaan kawin, alim kada alim kawin. Kalau alim kada seberitaan, kapungi nang has, tinggalakan nang am. Nya setiap kawin tuh seberitaan alim kada alim kawin. Insyaallah kawin. Kucing aja kawin. Jangan tersinggung nang kata kawin. Paham ya kalau lah nanti jadi jangan putus asa. Ujar Abu Hanifah berucap lawan Syekh Abi Yusuf karena sidin pembabal, akhrajatka muwazafatuka an baladatika, mengeluarkan oleh kabungulan ikam oleh kacangkalan. Jadi mudahan hidup ni mun kada pendapatan pundukannya cangkal berang sebuting. Ini mana kada pendapatan kan tepian turun pulang. Hanya muru sedikit ujur Jumat jer. Sing nyataan senayan dibadakan ujur Jumat. Ada turun kisahnya gitu. Ulun paling kada sanang santri. Ini kan ini para santri hidupnya. Belajaran pian ari muru sekalinya ya latifan bil ibad ultub bina waskil bi. Itu dua hujan. Jadi ujar ulun nanya hendak libur kah juruan langsung ampe menye itu kan dua hujan mun kamarau landang ayu ya latipan bil ibad. Ada kalau kita dulu nang kamarau, ada kalau syair bisa kumpul ya latipan. Nah wajar nang zaman weh ini jangan latipan bil ibad, maras orang berebe banjir pulang. Paham mai kalau bu untung nah kam santri ini nya dasar ke-7 parai. Hari panas sejak ada turun apalagi hujan. Anu cuma nang di sini rajin. Rajin. Coba kan rajin hilang sandal. Gitu ta. Jadi pondokanlah jangan putus asa lah. Nya Allah tuh hendak melihatkan kacangkalan pian dahulu karena munya hendak melihat karena hanya diluruk Tuhan. Amin ya Allah. Mana pintar mana rajin begini. Nah, tahibur kalau sudah nang pondokan nang begawi pulang. Nang tuha pulang nang tuha. Ini kan ahlul tajrid, ini ahlul kasbi pulang. Nang kuitan pundukannya pulang. Nggih berapa tahun sudah begawi sampai beralih-alih usaha. Nggih beralih-alih usaha sudah dari pengamen sampai jadi presiden. Lagunya di apa? Pokoknya beralih-alih nang apa ka usaha rampak-rampuh nang swasta ini dinta. Kakak kaya itu aja hidup. Jangan putus asa, jangan membenting tukul, jangan. Kalau melacong ada hisa orang, nanti itu jangan putus asa. Mengapa gerang? Hidup ini jangan putus asa. Mengapa gerang? Yakin akan lawan Tuhan, yakin akan lawan Tuhan. Tuhan itu mampulah menyugihakan orang susah. Apa ada mampu? Hidup ini dijalani aja. Yang penting hidup jangan putus asa. Mudahan murah rezeki berdataan. Ada amalan anak sugih. Amalan anak sugih. Di antara amalan sugih, insya Allah sakulahakan anak pian sakulahan agama. Itu termasuk amalan sugih. Amalan murah rezeki. Apalagi anak nang diungkos ini bujur-bujur mengaji di pondok di pesantren. Itu kuitan tuh usahanya naik gitu. Gitu. Kada apa-apa nang nyata ulun bisi abah bisi mama. Sidin berusaha biasa aja orang kampung. Cuma rezeki sidin naik selama menyekolahkan kita. Menyekolahkan kami nih anak-anak sidin seapa sekolah agama sidin tuh rezeki nah. Kada begeduh tuyul kada? Nya ada orang bisi motor taksi.
Dengarkan ulun dulu diisi motor taksi. Nah motor taksi itu betulisan di muka supir tuyul ko bacaannya. Itu panggil menggaduh tuyul ngarannya. Paham ya ulun motor tuh mengapa ditulis tuyul ko? Artinya sidin tuh siang malam mah nyupir aja hidup. Ya nang motor sidin ditulis tuyul ko. Ya macam-macam lo tulisan di motor wah ini. Jadi motor sidin tuh kayak tuyul, wajah sabahnya mencari duit. Paham ya ulun lain tuyul nang lain. Nah itu tuh istiarah tuh pinjam kata. Nah gitu tuh. Jadi sabar, hidupnya sabar, mudah murah rezeki. Itu tuh amalannya tuh diantaranya tuh lah. Yang kedua jangan pemalar. Jangan pemalar. Pian punya perlu pian nggih saben malam Ahad nih berangai bagian apa ka 4 jua roti kah tambah nih roti jangan itu termasuk amalan murah rezeki dibujur pandir ulun dibujur kita nih kadewani 4 betakon ulun lah 10 kurang 1 berapa 10 kurang 1 ujar orang bisnis 9 ujar orang agamis 19 aneh kalau tak bisnis matematika anu kayak putar jarum jang putar kanan putar dunia 10 kurang 1 kita bisi duit 10 rupiah disadakahakan sebuting berapa sisa 9 kalau keingatan kurang ada sedekah. Orang jangan hitung sama itu. Orang hitung kayak orang tawaf. Putar apa tak? Putar kiri. Putar kiri itu kan lalawanan putar. Berarti munya 10 potong 1 9 berarti kurang. Hitungan putar kiri, putar akhirat, agamis 10 kurang 1 19. Mengapa 19? Karena 1 belas 10. Tadi sisa berapa? 9 tambah 10 5 pakade suge. Sama itu caranya sama itu. Makanya gini sedekah. Sedekah tuh diambil kata-kata sidik. Munya kada percaya pada diganti kada kau bersedekah. Makanya gini sedekah. Sedekah tuh kan sidik artinya. Gitu. Cuma orang kampung ini terkadangnya kada beda dengar tuh sekolah. Orang kampung tuh kayaknya kada kawa membedakan mana wakaf, mana hadiah, mana sedekah, mana impak, kada kawa kayaknya orang kampung. Napa jadi kada kawa? Ada orang ke rumah ulun manjuri wade. Julun apa nih? Wakaf guru aja. Wakaf jar. Jadi ulun ini bingung dimakan kah dia kah? Wakaf tuh kan kakal, abadan kada dimakan basi. Sekalinya dipatul muin di kitab anah jar halal aja dimakan. Sekalipun orang tuh tak salah kalimat. Karena kata-kata wakaf itu iya sedekah juga. Ngaran orang kampung nih rupanya wakaf pasunyaan. Ngalih nah ya paham-paham aja lah tuh sama itu bahasanya. Nah, gitu tuh. Anu mudahan jangan putus asa nang tuhalah begawilah. Santri juga jangan putus asa mengaji. Kayak apa amalan sugi, jangan pemalar, pemurah-pemurah. Yang kedua, ayu pang anak sekolahkan agama. Ya, insya Allah murah rezeki. Murah rezeki itu amalan sugi nang ulun tahu itulah. Nah, gitu tuh. Sebuting lagi ulun hendak menghibur nah. Kakanakan nang belum kawin. Jadi kakanakan nang bujang belum kawin. Apa kepala sudah kepala 2? Gi pundukanlah, jangan sakit hati pundukannya. Mengapa gerang? Inggi anu Allah Ta'ala beisi kudrat. Mampu aja Allah menjadikan si bujang ini menjadi kawin. Pian kada usah memikirkan anu pabila tuh jangan ada kalimat pabila, jangan ada kalimat mata tuh kan pabila, mata tuh jangan ada. Ya kalau ana huna wa anta hunak mata taskutul kap. Aku di sini, Yayang di sana, pabila Yayang ke sini. Itu kan bisa dipertanyakan.
Coba dengarkan buku khutbah nikah, likuli sayin ajal, walikuli ajal kitab. Jadi kita ini menghadang kitabnya aja. Ibaratnya orang main sinetron tuh apa ngarannya, tenang di skenario. Nah, kita nih menghadangi skenario aja. Jadi pundukan nih hadang aja. Kesannya kan dihadangi parah. Berusaha. Inggi berusaha. Anu ada amalan, ulun mau unjuki amalan supaya cepat kawin lah, boleh jauh lah. Nah, itu ada amalannya. Ada amalannya. Dinta ulun nih pian pernah bulik caramah dihadang orang. Ditahan orang bang, lain polisi lah ya. Guru Anor kawalkah ke rumah ulun setumat kawakah ke rumah ujur ulun inggi kada papa inggi ayo janggih. Jadi singgahai ulun ke rumah. Jadi lawan santri ulun sebuah mobil kan. Dinto disurungi banyu teh imbas sampai ke rumah sidian masuk diminumi banyu teh. Anu guru lah ampun maaf pian kawalah ke kamar pulang. Maju ke kamar pulang. Ulun nih haran kalau kok akad nikah. Ke kamar pulang guru aja ampun maaf ya guru aja rasa sopan berkisah di hadapan murid pian. Wih sopan. Inggi aku naik ulun juga gitu ta. Masuk ulun diser ada joy anak orang. Cuma halus gitu ta. Anak mencari banget nang ganal. Jadi berkisah anu guruna ulun ini bisi anak guru waena babinian je beritaan. Nih ada nang sudah ganal guru wae. Jadi kada papa ai guru wae ada semalam guru urang handak inya kada hakon. Nggih, ada juga inya handak urang kada hakon. Ngaling ini ilmu naparannya sulisi. Ayo pang guru minta amalan guru wayan. Jadi Allah kita bisi anak bebini ini hara-hara juga hati. Bisi anak bebinian ini nah hara juga hati pian nang kalau konang kada bedetang orang hara hati bujur juga lah. Kalau anak lelaki kada jadi masalah. Nah pagerang inya keasikan mengaji jar. Kada masalah padahal duitnya juga. Mudahan murah rezeki yang. Yang sakit hati pindukanlah. Ingatakan Tuhan kudrat, ingatakan. Kita belajar kudrat malam ini sudah. Ya Allah ada kalau raja tadi. Raja itu artinya harap. Nah jadi jar ulun sama ini aja. Pian hakon lah malampahakan maamalakan di 40 hari pang maamalakannya 40 hari ya 40 kali. Nah dinten napa guru baca ujar ulun surah An-Nur. Lain An-Nurnya lain. Surah An-Nur. Nur itu apa artinya? Cahaya. Cahaya tuh punya timbul pian auranya tuh nang kayak gunung. Gunung tuh kada bunga sekada, cuma pelihatan. Nang ianya pelihatan. Paham ya kalau nang ianya pelihatan orang. Gunung tuh paraknya gersang. Cuma mulai jauh indah. Jadi hidupnya nang ianya pelihatan dahulu. Ilmu sulap juga gini nih. Andin tajulun pian hakon lama amalkan surah An-Nur baca setiap hari tiupakan ke iskan ke banyu ujar ulun 1 dimandii 2 ditamuasakan sedikit diminum apa lagi tuh dimandii ditamuasakan dan diminum. Jadi punya zahiran wabatinan. Insya Allah julun anak pian pelihatan orang niki ardila. Nang arwah tuh li guru, kada bungasnya aja. Nah, terima kasih guru lah. Julun nginta julun mamalakan. Julun ada pang bahari anu orang melajari cuma julun pantun terus ada patut. Pur Sindapur kala di beguyangan aku bapupur si Ahmad karindangan. Berkat la ilaha illallah. Orang itu pantun ya. Cuma ulun lihat di kitab Dasuki, Tauhid Dasuki, di dalam kitab Dasuki, sekalinya la ilaha illallah tuh ismun min asmail a'zam. Cucuk orang bahari itu mengapa pantun tuh kabul, nyalain pantunnya lain, la ilaha illallahnya tuh. Mudahan paham pian. Orang bahari itu nang por Sindapur kala di beguyangan ya. Unda bubupur si anu karindangan.
berkat la ilaha illallah ditiupnya dipupur. Tambahan amalan malam ini. Nah, desa karindangan orang. Nah, ketawa beginian. Ada betah lagi tak? Nggih, asa jan diruntuh aja minggu kaina tindak. Habis anak pondokan aku balik lagi. Nah, gitu tak sakalinya pen berjalan waktu ulun tak dapat pulang. Sakalinya guru Anur, terima kasih guru Anur, terima kasih guru Anur. Kawin guru anak ulun kawin. Alhamdulillah ulun hara kada kawin. Mengapa? Karena surah Anur kada tadas anurnya. Itu yang bahayanya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.